Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat kan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa iti panang silpo ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro kas Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Alang arudan, intay man buray rayan ti surat ni pagayam tayaw Mariam iti Muscat Oman. Kastiman ti surat ni Mariam. Ken ka Mang Bianaw. Naimbag nga orasyo amen, kastamot ten kadagiti kakadwayo at dramatista dita Lady L Productions, ubingak kay ide dengdenggag daytoy programa. Nadiscobre dagiti drama yaw iti naminsan na kaawan ti trabaho kat agbibuyaak iti YouTube. Iso awisak mayt nagsurat, agtayek nga rod, to'y pakasaritaan ngayon nakisalaysay, ken ni manang ko, ken ti kasinsin may Mang Bianong. Kat sapay lakumata mapili mayt may drama, tapno mga ganda nanang ken manang ko, ti balakad mo. Tati kabsat ko ti maseknan unay iti daytoy Mang Bianong. Kastoy man rugyak ti amen. Julia, amang pa nakaawid ako dito Pilipinas manipod ijay Japan. Ngam apay ngay adi mo matlabayadan nindiyan na utang mo kanyak. Saan asinsinan ti 270,000 pesos ana utang mo? Saan kumot anapidpidot dayjay agatad Di kagda nag-insan. Bayadak tumot lang tinautang ko. Kastalata na ka na hindi bagbagam. Ngam kaano ay abayadam? Inton pumuraw ti dot-dot yawak. Imbagak lang arudan abayadak tumot laeng. Amumot nagrekyar kami iti asawak iti Japan. Iso adin akong pinawitan iti pagbayad ko ken ka. Kasano nga rudan nga itinautang mo kanyak? Alangan mo't nga utang kalimutan dayjay Ado alinget ko tinagtedted tapno mapaadak lang dayjay agatan. Amok day ta insan. Imbagak lang arudan abayadak tumot laeng. Di kagdanag, tadyak liplipatan ti utang ko. Agbayadak tulat ta. Ay, nagalasa talaga ti aramid day ta kasinsin mo. Nagastos ng tinautang na nga baging gayta. Di na pa'y labayadan ba? Siyak man ti mangsingir ken kwada. Sa nabalit siningir ko nanang. Siningir mo ngagpaisaw nga mawad mo tinten na. Amang pa'y nakaawid kan manipod ijay Japan. Nga maging gayta, saan pa'y nagbaybayad? Ay, nagalas nga ramed. Urayin tayo latan bareng nagbayad tumutlaang. Hay, jak la makaururay no siyak. Ipatulfo tayo kit din Aywan, may bayat no ipatulfo tayaw, bareng nagbayad. Tano baybayan tayaw, awan latam mo kaon. Amangan no maamnisyan, kat inton agangay, di nan malagip ti utang na. Iso nga agluas takit di man iji Manila.
Tamapanta ipatulfo dya kasinsin mo. Barang no agbayadan. Saanin nanang, gastos lang numapan tayo kini Sir Tulpo. Sigurado asaan na tayo amasikaso adagos, ta adumot lang ti agreklamo kan kuana. Day tagamen, ti madikan kakaut. Akasla di mo ipaypayso ti panagsingir mo kan kuana. Saan mo takastaan, nanang? Talaga maut. Kaslawan lakan ka nga uray saan ngagbaybayad. Amuyo mo't, adya kaya ti ma-stress, nanang. Sa anak ngagsardang, aging gaadi na mabayadan ti utang nakan ka. Ay, sus, di kay unay, tauray ni Mariam nga ading ko ijay oman, kat di na kayat ama high blood kayo akasta, nanang. Di na kayat ama stress kayo. Oh, anyat masabol mo, Lourdes. Manong, kasaritan man dyan anak mo, tabarang no si katidenggan na. Ibagam abayadan nan ti utang na dyan anak ko. Day, anya nga utang? Imposible mo't adi mo abuti may papan iti utang dyan anak mo ka ni Michelle. Anda pa'y laijay Japan, idi impautang na dayjay ka ni Julia nga anak mo. Apay, adangarot kasuratan namang ipanagnog anak ka utang ni Julia kan ni Michelle? Ada resibo ka ni Michelle, idi impawit na ka ni Julia. Resibo lang, mat. Ngam awan ti pamanagnak kuno kasuratan. Anak ka utang di anak ko, iti anak mo. Naa, may saka mo tanagalas ti ugalay manong. Imbes, asika ti magisuroy di anak mo, tap nagbayad iti nautang na, ngam kasla ayaw nampay ti mading aramid na. Kat talaga mo't ngawan kasuratan anak ka utang di anak ko kan ni Michelle. So di kay man kung disinger, tawan mo ti utang di anak ko kada kayo. Ay, bastos kayo kit di ang agama. Awan babay niyaw. Na! Kalpasan anak ka iranudan nyo dyan nagrigregatan ti anak ko. Talikodan nyo matan. Nangipanan nyo iti konsensyayaw. Awan babay niyaw. Napnapan kayo pa'y lang amin iti ayanda angkel, kat amuyo lang arudon ti ugali na. Inton maamuan ni Lola ti panagsinong batyo, da kayon tumanin ti dakes. Ay kasanaw, kat maluksawa ka talaga. Di kay ngamin unay agpampanunot, Saan kayo apa-stress iti utang da saan da baybayadan? Mas daawak matkan ka, Ta-relax ka kit din, idinto ta si ka tinagpautang. Kasano kat makauman ti agsingir, nanang. Mao makakit din nga agsinger, idinto ta nagrikrigatam da di agatan. Kaslaim padawat mo na ano baybay am kit din. Saan ko matabaybayan, nanang? No na makan nga agsinger, siyak nga raw ti agsinger. Jack itulok asaan abayadan ni Julia tinautang na kan ka. Permay, ti panagragot, ti inamay amang singer, ken ni manang Julia akasinsin may mangbianaw. Idintaw ta, kaslasaan mo tayo nga kaskasaw ni manang Michelle asingiran. Banag pagluksawan ti inamay, iti may sangal daw, kat. Anya jay na mo ka, agrik-rikyar kayo kalungang kapsat, gaputasan ngagbaybaya jay anak mo kin ni Michelle iti utang na. Madamot aya utang ni Julia kan ni Michelle, katawan mat. Agar aramid da iti istorya. Anya? Talaga man, singir dakit din asingir, idin to tawan mat ti utang di anak ko kadakwada, idalag babain nanang. Nagkaroon na kita nga aginano kasta. Talaga nanang, nagkaroon na, nagalas to ugali da, awan babain da. Ngum kita aklang no pagpatinggad ng agsingir, kita aklang no asino ti mauma. Agbebesindang agsingir, nagpautang dakit di kanam, edin to ta di anak kumuta da kwartana. Pwa! Tumod ka at animanong ti isakit yaw, ti ayunan yaw. Kasta ka na yaw. Imbes ada kayo kumati mangurnos kada kamay, nga madamot ti ayunan yaw, ada paborito yung anak. Na?
Nagalasan ti panagsasaom, Lourdes. Talaga mat nga main. Pagpaborito yun ni Manong Karyaw. Idinto ta siyak matirururumunyaw. Da kamay kadagiti anak ko. Ay, bastos ka. Nalipatam sa mutan nga inam ti kasasaom. Saan nakabastos nanang? Ibagbagak laang. Sipod pa'y idipunganay. Ni Manong Karyaw ti kay kayatyaw. Uray iso ti biddaut. Isulat ta ti ayunan yaw. Bimakit kayaw. Ngamawan latta ti nagbaliwan yaw. Ay, bastos ka nga inanak. Iso bastos mo't dagiti anak mo, ta bastos ka mo't nga inada. Kat siguraw, iso abastusak ako nayaw, tabastos kayo mat nga ina! Husto nanang, baybayan yung di maipapan iti utang ni Julia kanyak. Saan kayo na makibibiyang? Diyak kayat nga uray da kayo, kat apapaan da, gapo iti dayjay nga utang. Kasano ajak agaraw, katawan mo ti gargaraw mo, baybay ang matan. Nanang, Saan ka makasingir ano, saan ka nga agaraw? amuyo mo't ama si kugak nanang, diyak kayat ti ma-stress. Kan diyak kayat ama stress kayo. Sapay high blood kayo no adda mangagyo. Awan apulos ti palabsin nyo. Halangan mo't apalabsak kat aglablabos dan. Iso dapay ti adaganas ng agsaw iti kontra kada tayaw. Nagsaya at ang tibiyag ni Julia. Ada bakerinan, ada pa'y pwesto na ijay hanger market ijay bagyaw. Ngam di na lamabayadan mo ti utang na. Talaga kit di atiwod Na-amnesyan, iso ang malipatan ng ti agbayad. Nakababae nga ramay. Manang Michelle, agi-deliver ako niti tinapay ang nagkapoy ti bakery damanang Julia. Apay dagita tinapay. Alain nyo kanulatan, tagsarita kayong tao. Kasano nga agsarita kami kat di na pa'y sungsungbatan ti message ko, nag-message sa kinkwana. Da kayon ton ti agtungtung basta impa-deliver na dagita tinapay kata kayo. Agyaman na karod no kasta. Kanayon nun nga agi-deliver ak dito yung manang. Kasta tibilin ni manang Julia. Ikis-kisay talako man iti nautang ko kan kadagiti tinapay ang maidil-deliver kan kang aga po iti bakery. Apay nga kasta. Nasaysayat kumamit lang ano kwarta ti bayad mo ta ka sa pulak met. Sana bale, tanong mailakok di pwestok, bayadan kanto, insan. Kaano nga'y? Basta, no mailakok dayjay, bayadan ka adagos. Amang pa, nga ibagbaga na nga ilako na day tapwesto na. Ngam di na pa'y mo't inlaklakaw. Talaga kit di akayat na ayakar ti alipuspos ti tao Nanang, saan kayo kuman nga gunget? Kunanamot ngagbayad. Saan ka nga road, basta mamatilatan aging nga awan ti itad na abayad na. Nanang, Ay, tinasayaat. Agsango kayo laangan iti barangay. anya? Kasayaatan agsango kayo iti barangay. Tapno agaramid kayo iti kasuratan iti sangwanan ni kapitan. Saan ang mabalay nga gururay kakit din iti angin? Kanjak kaya ti bagbaga ni Manong Karyaw nga amana kadag iti tattao. Ibagbaga nakit din abagtit ka kanaw, tagsingsingir ka iti angin. Tawan ka numot utang di anak naken ka. Amuyo mo ti ugali ni Uncle Karyo, nanang. Eso nga road nga agsango kayo laangan ka ni Julia iti barangay. Tapno agaramid kayo iti kasuratan. Ta sumardang matantingiwat jay labed nga uncle mo. Inyuman nga road ni manang ko Michelle ti parikot na iti barangay Mangbianong takayat na maagdaan kuma iti kasuratan may papan iti nautang ti kasinsin may kankwana
ngam saan nagparparang ni Manang Julia Mangbianaw. Nakarkaro nga raw na-stress di inamay ta isaw te agragot launay ang makasinger. Kay Ay, talaga kit di alikliklikan dati utang da. Iso asaan da nagparparang iti barangay. Awan babain da talaga. Nanang, guston, ang mga numahay blood kayo manan. Ay, talagang ba't namin? Apay, mabayadan ay at inaldaw at inapay ngayit ita di Julia J. 270,000 pesos ang nautang na. Pinidpidot mo ay aday, Jay. Nanang, Ay, makapaluksaw talaga. da kayo ti maati, no kanayon kayong agluksaw nanang. Da kayo ti madaksan. Day tangamin ka at takaslawan ang yaman na kan kati amin. Iso akas, Jay. Katkatawaan na ka ni angkel mo akaryo itilikliko dam, tasadot ka nga agsinger. Nakurang ka iti aksyon, iso at agibasitan na ka matjelastog nga ulitag mo. Jack la kaya ti ma-stress nanang. Pues, siyak nga ron dagtignay, tapno agbayad dagiti tiwag at at tao. Nanang, relax kayo kumalaeng. Di kayo unay. Saan kayo mapan itayan dangkel karyong? Apay kumaasaan ngay. Sigurado apermenti katawa jay just kay akabsat ko. Baybay anyo, nanang. Ha, may saka man. Agpada kayo na ka ni Michelle nga asawam. Nakurang kayo ititignay, iso akas jay. Sandamutan kay kaskaso abayadan. Nanang, Di mo sardangan ni Michelle ang mga ipalagip iti panagsingir na. Tapno saan da malipatan ti utang da. masyanak nga rod kwa na tamasikog, nanang. Diyak kayat amay stress. Iso nga rod nga aggargarawak. Tapno saan na mayaw-awan ti may papan iti da ito abanag. Di dakit din kaya ti sumango ka ni Kapitan. Ha! Agbabawi daw na mapunwanak. Pasiguradaw adi da magustuhan ti aramida. Oh, abay asap sa pulong di anak ka. Anya pa'y kuma. Singirak Anya? Ay! na apay anya ti nakakatkatawa iti imbagak. Makapaulak aya ti agsinger. Sika, di makapaulag. Anya. Na kayo, iti anak mo. Makapaulag ta rami diyaw. Kung di pa barangay kayo, dito tawan mo ti reklamo yaw. Saan aya makapaulag na ita? Kas kailag magtit nga gina. Nagawan kat ababain maun manong karyaw. Kabsat ka pa'y mo't nga raw. Gamsi ka pa'y ti mangirurumon ka na kamay. Imbes nga isurom ko anak mo nga agbayad iti utang na. Saan? Ta konsinsyem pa'y. Iso siguro asaan nga agbaybayad ta isursurom anya. Ay, awan amok iti bagbagam. Pumano ka man langan. Daytoy tilaglagi pamanong. No saan nga agbayad di anak mo iti utang na. Agkikita tayo langan iti sangwanan ni Sir Tulfo. Anya? Nagalasa talaga ti aramid mo, Lourdes. Siyak man na hindi bagayo anaalas ti aramid na nanang. Talaga mo't nga men. Agasam nga italapan ka iti ayan ni Manong mo karyaw. Tapno apaablaang. Tultulungak laang ni Michelle nga anak ko nga agsinger, nanang. Bastos kakit diya talaga Pagsasawam, diya kabsat mau. Apay ay asyak ba nun ti dakas iti imatang yaw? Dakas nga rod asingirat di anak ti paborito yaw nga anak yaw. Ay! Naginaan nyo ti nagmatay, maugali yaw. Sakbay nga ibagayo anaalas ti ugali ming agina, nanang. Kitaan nyo pa nga umuna day tamagiyaw. Nasaya at kaday ti ugali yaw. Sumardangkan! Ha! Saan ada kami ti karkaritan di paborito yung anak yaw?
Tatalaga nga ipatulfo, May! Anya? Talaga kayat yo, tiagarame, di ti pa kaibabainan. Saan ada kami tiagar aramid iti pa kaibabainan nanang? Isungag sagana da di Julia. Tatalaga nga agsasango kami iti programa ni Sir Idol Tulfo. Kita man, no anya ti aramidan di paborito yung nga anak ken apo ko. Hindi ka aramid, Lourdes. Ay, talaga nanang! No saan latang agbayad ni Julia Tiwad? Agkikita kami langan iti Rafi Tulfo in action! Per May nga stress ni Nanang May, gapu iti utang nga saan mabaybayadan mang biyanong. Iso napanunod ko tinagsurat dito'y programa, takayat ko man na manggigan ti balakad mo iti ina kan kabsat ko, sakbay patuluyon may ti panggap may mangyuman iti daytoy parikot, kene Sir Rafi Tulfo. Agyaman akunay iti anusyaw ng ornos, kan nangidrama dito'y patas ko. To'y pagayam mo nga agpadpadaan kan maguguran unay, Mariam iti Muscat Oman. Pagayam ko, makapaladingit man, ti utang katrebeng na bayadan, may saday ta a commitment. Correct. Ti utang ket utang. No saan ka makabayad, dua ti mabalain pagtinagan na. No saan mo mapakawan, agtinagdayta iti apa. That's alright. Rebeng na amin tulagan, amin nakautangan, no si kaman tinakautang, when no nagpautang, numero uno, rebeng na nga adda kasuratan. That's alright. Sana mabalay na verbal laeng dayta. That's alright. Amom, kinapudno na, napardas dalang agkariket, nawan payla jay kwarta. Angem no adda ditan jay kwarta, agbaliwan jay tao. Oh no! Iso akang runaan na, maikabel amin iti kasuratan. That's alright. May kadwa, sapay kumata, may basar iti kapadasan takabsat mo, panagkunam anya dirumbeng maaramid. Saan tayo siguraw na sumrek manan iti utang, when no agpautang, nang runan no dakkail agatad. Ken guyuguyen kayo pagayam, makisarita kayo, masapul at tilmunin yo ti pride yo, ipakumbabayo ta bagiyo, kasarita yo jay nakautang. Damagan yo no manaw talaga ti kabailan na nga ited, iti uray binulan laeng. Narigat kayo man na makasingir, kabagyan nyo man dayta, saan mo't basta-basta palabsan nyo latan. Sigurado tila maipampambar na dayta. Iso kulitan nyo, narugan nyo daytan. Iso nga itultuloy yaw apalagipan, aging mabayadan na kayo. Sala nalakat agsinger, iso nga intong sumarunaw, panunutin yaw anayang bag, no rumbang nga agpautang kayo. Alright. That's alright. Hala, kastamanen gagayem, aging gangit isumarunumanen ngintay panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!